Il fut un temps où les cerfs connaissaient des chemins que les autres habitants de la forêt ne pouvaient pas voir. Ils entendaient les racines travailler sous la terre et savaient reconnaître les choses auxquelles personne ne prêtait attention. Mais ce temps-là était presque oublié. Les cerfs avaient disparu les uns après les autres. Il n'en restait plus qu'un. Depuis plusieurs jours, le dernier cerf avançait dans une partie oubliée de la forêt. Ses pattes étaient fatiguées et couvertes de boue. Ses bois portaient les marques des tempêtes et des saisons. La fatigue alourdissait chacun de ses pas. Sur l'un de ces bois, voyageait une petite araignée porte-croix. Elle avait installé quelques fils entre ses ramures et avait décidé de l'accompagner. « Tu es sûr de toi ?» demanda-t-elle. Le cerf ne répondit pas. Il continua d'avancer. Il cherchait les collimboles. Autrefois, disait-on, ils étaient des milliers sous les feuilles mortes, dans la mousse et dans l'humus. Mais personne ne les regardait. Ils étaient trop petits. Le sanglier cherchait les glands, l'écureuil regardait les noisettes, les oiseaux observaient le ciel. Et les collimboles vivaient sous leurs pattes, sans que personne d'autre ne pense à eux. Puis ils commencèrent à disparaître. Il n'y eut ni cri, ni tempête. Seulement quelques petites vies en moins sous les feuilles. Puis encore quelques-unes. Et lorsque les animaux s'en aperçurent enfin, la forêt avait déjà commencé à changer. Les feuilles mortes s'accumulaient, les champignons devenaient plus rares, la terre semblait moins vivante. Alors une très vieille histoire revint dans les mémoires. On racontait qu'autrefois, lorsque le sol de la forêt tombait malade, les cerfs partaient chercher les êtres minuscules, capables de les aider à renaître. Et une phrase accompagnait cette ancienne mission. Roi au colimbole. Le dernier cerf connaissait ces mots depuis son enfance. Il ignorait seulement ce qu'ils signifiaient vraiment. Les brumes lui avaient montré un chemin, un arbre fendu, une pierre blanche, 3 vieux hêtres. Et derrière eux une petite clairière. Le cerf s'arrêta. « C'est ici ?» demanda l'araignée. Il hocha de la tête. Alors il commença à chercher. Il souleva les feuilles mortes, il écarta la mousse, il observait sous les pierres et contre les racines. Il ne trouva rien. Une heure passa, puis une autre. Toujours aucun colimbole. Le cerf continua. Plus il cherchait, plus ses gestes devenaient rapides. Il grattait la terre, retournait les feuilles, inspectait chaque morceau d'écorce. Mais la forêt restait silencieuse. « Tu es sûr de toi ?» demanda l'araignée. Cette fois, le cerf s'arrêta. Non. C'était le premier mot qu'il prononçait depuis longtemps. Il regarda la clairière. Les brumes avaient pourtant été claires. Alors pourquoi n'y avait-il rien ? Une pensée commença à grandir en lui. Peut-être que les colimboles avaient tous disparu. Peut-être même qu'ils n'avaient jamais été aussi nombreux qu'on le racontait. Et si cette histoire n'était qu'une légende ? Les anciens cerfs savaient voir ce que les autres ne voyaient pas. Mais lui ne voyait rien. Il était le dernier de son espèce. Et pour la première fois, il se demanda s'il méritait encore de porter leur nom. Il avait marché si longtemps qu'il ne savait même plus vraiment d'où il venait. Le dernier gardien ? Le dernier survivant ? Ou simplement le dernier cerf à croire encore une vieille histoire ? La nuit commença à tomber. Le cerf chercha encore. Une racine le fit trébucher. Une branche accrocha à ses bois. Ses pattes tremblaient. Puis elles cédèrent. Le cerf tomba dans le mus froid. L'araignée descendit près de lui. Peut-être que nous devrions repartir. Le cerf ferma les yeux. Peut-être qu'il n'existe plus. Il resta immobile. Il n'avait plus la force de chercher. Alors, dans le silence, une vieille phrase lui revint. « Roi au colimbole » et il la murmura. « Roi au colimbole » puis encore « Roi au colimbole » Il ne savait plus pourquoi il la répétait. Il ne cherchait même plus à faire apparaître quoi que ce soit. Il restait simplement là, les yeux fermés. Et pour la première fois depuis son arrivée, il écouta. Le vent dans les branches, une feuille tombant dans la mousse, le craquement presque imperceptible de l'humus. Puis quelque chose toucha son museau. Le cerf ouvrit les yeux. Une minuscule créature venait de bondir devant lui, si petite qu'un grain de terre aurait pu la cacher. Un colimbole. Le cerf retint son souffle. Un deuxième apparut sous une feuille, puis un troisième, puis 10, puis 100. Tout autour de lui, la terre semblait bouger. Il sortait de la mousse, des fissures de dessous, de l'écorce entre les racines. « Ils sont là !» murmura l'araignée. Bientôt, ils furent des milliers. Ils grimpèrent sur les pattes du cerf, remontèrent le long de son pelage jusqu'à ses bois. Et le cerf comprit enfin l'ancienne phrase. Croire aux colimboles ne signifiait pas croire assez fort pour qu'ils apparaissent. Cela signifiait croire à l'importance de ce qui est petit, à ce que personne ne remarque, à ceux qui travaillent dans l'ombre sans jamais être remerciés. Car certaines vies sont si discrètes que l'on ne remarque leur absence que lorsque tout commence à disparaître avec elles. Le cerf essaya de se relever. Ses jambes tremblaient encore, mais cette fois elles tinrent. Devant lui s'étendait le chemin de retour. Il devait maintenant conduire les colimboles jusqu'aux terres où la forêt mourait. La mission serait longue, et peut-être dangereuse. L'araignée retrouva sa place entre ses bois. « Tu es sûr de toi ?» demanda-t-elle une dernière fois. Le cerf regarda le chemin, puis il sourit. Non. Il fit un pas. « Mais j'avance quand même. » Et ainsi repartit le dernier cerf. Sur ses bois voyageait une araignée.
Sur son dos voyageaient des milliers de vies minuscules. Et depuis ce jour, lorsque quelque chose disparaît sans bruit, les vieux arbres murmurent encore parfois « Croix au Conabole ».